တခါတော့ အိုတဲပကုဒေါ်ရို ကျမ တွန်စဲဟော ပကုမ ကျော်လလျာစဲရို တွန်တူရယလောနာယော ကျာ ပေါ်ဟောကယိစနာ မေပချိုဖလူနော်လော ပေါ်ဟောကယိ ပချိုဖလူနော် မောတူလျန်ဂျွာ အော် တူလျန်ဂျွာ တူလျန်ဂျွာနမ ကျာယုံကိုဒီတော့မ ပဲပလို့ရှုံမဲချီဝါမဲ အော်တူယောကိုတဲ့ လျန်ဂျွာနမ နရှောဇောစ လျန်ဂျွာ လူနန်ဒူနဲ နပုံထန်ထား ဟော ကျုံဒုန်ဒီတဲ့တုံ ချိုကဟန် တိုင်ပို ပဲနော် ချချန်ဒူနဲ ပဲနော်နဲ ပဲခါချီချီ ပို ပဲချန်ဒူတဲ့ ပဲချန်ဒူနော် ပဟောရီနာဆူဆူ အကရုံချပလို အကရုံလည်း အကဖဲဒီ ဒူရုံဂျေအချနော် တီနာတော့ပကု ဟော ချီချိုရုံကုန်းတော့ထက် ကုန်းတော့ခိုခိုကဲ ချီကုန်းဟန်ဒုံတော့ကုန်းထက် ဟာချေ တော့နော် ထွာကကျတကင်းတော့တာဟာ တော့ချိုတော့ချိုဟကထွာကကျကျထွာကတကင်းတော့တာလေ ကျတခါလေးတော့ တနော်ယတူလတူလကို တူလကို လမတူလကို ယမတူလကို ဟောင်းစလော ကနော် ဟောင်းယလေ တူလကို ဟောင်းစလော ဟောင်းစလောရှ နော် ရှော့ ဟောင်းစလောတလေး တူလကို ယပဟွာနာ ပဲတူ ချလျလျညွန့်ဂျွာ ဒါဘူးလေ တူလေလျ ပဒါဘူးလေ အိုယုကားရှိမ ညည လိုက်တော့မ ည တိချကခစခတူခိုင်နေ လိုက်တော့ နုချာတဲ့ မဂျုထီ မဂျုကဲချေတော့ အိုထဲပေါမ လိုက်ကျဲကျဲယုကာ ပါပါနော် တအားရှိလို့ ပဲလိုက် ပဲလိုက်ကျဲယုကာ ပဲလိုက်ကျဲ လီဝါ ကုတ်နုဒ လယ ကုတ်တနုလ ကုတ်နုလ ရှယီနုနကျပဲမတခမ ထိုင်စာဒိုချက် ခမလိုက်ဒိုလော်တော်အော် ကံဖောဒိုချက် လိုက်ဖောတော်အော်တာကျဲ ကတော်ကနုပွား ယမွန်တော့လကကျန်တော့နစံတော့ရှဟော ကျန်တော့လုတာကျဲ ကမတခ ငါတူ ငါလူယွာယလေ ပထန်ဟိုင်န ပိုင် ကွာ ကျဲရှိရှိ မော့ဒဲဟဲ လိုက်ဒဲကျဲရှိရှိ ကျဲရှိမွန်တော့ အလလု ဒါဘူးလေကျဲ လိုက်လော်လိုက်တော့ လိုက်ကျန်တော့ကျဲ အာချီလုထျာ မွန်တော့ထျာ လိုက်တော့ထျာ ကျဲရှာ ပဲလိုက်မှာ ထွဲရှာတဲ့ ငါချေ ကျဟောလိုယင်း ကျဲရှာတဲ့ ကျဟောလိုယင်း ရှာတဲ့ လိုက် ငါချေကီလလင် ပကုကျဲ တော့ကျွမ်းစရာတော့ နချိုကျဲကောရှိ ချီရုံကုန်းတော့ထျာ ခနဲ့ ချန်ဒူအန်ဂျေပို ပဲချန်ဒူရှိမောဟို ထနဲ့ပေါ့လေ Ntuj yav dub qas nciab, nag tshauv ces sia qhov tshim. Ua teb pob kawg ne, fab fab li no lawm. Muaj hmab thiab, muaj ntsuag ntoo thiab, fab fab. Teb txhab no los tseem mob duav tag npaum thiab. Kaj liag ntag lauj, pob kws hais na. Leej twg lam ua yus kaj liag, siab kaj liag thiab mas xyov. Cas tsis muaj ib tug tuaj ua yus kaj liag ib yam li yus ua pob kws li os. Nto luag lawm. Pem no ces hav zoov. Thiaj zoo mas av pob tsuas los. Nto luag tsawg moos lawm? 11 moos cav. 11 moos cav. Kuv muab kuv daim ntaub khuam puag nram. Ntxhw nkawd cov pob kws loj dhau. Peb cov cas tsis txawj loj li. Ntxhw nkawd cov cov puag tom no. Txawj pov niam yij, txawj pov tus tub tus nyab li na. Neeg tub 30, twb tsis yog tub 50 tub 60 ne, tub 30. Nws yuav poj niam puag pem hav nyuj qus. Tuaj ua thaj tom no. Peb thaj thiab neeg tub 30 thaj ces txij qhov no na. Peb cov me, neeg tub 30 cov mas loj kawg li, ntsuab xiab tsis pom av li. Loj kawg twb txij chaw ncau tag li. Ntau kawg thiab. Nkawd mas muaj hmoo kawg thiab, nkawd li mas cav zoo tas zog thiab. Xyoo no neeg tub 30 ntawd cav yuav laib neeg nyab cav ua ua cav muaj ib niag me nyuam ab ntxhais thiab. Muaj nyuam ab ntxhais thiab mas coj nyuam ab ntxhais tuaj rau yoov tshaj cum ntsiab pem teb no thiab. Tuaj nyob tom qhov no, nyob no, nyob ntawm qhov no vov vov na. Qhov no tshaj cum coob tag. Tub 30 nkawd li ntau tas zog thiab. Xyoo no yawg tau poj niam thiab yawg ho muaj me nyuam thiab mas yawg cav, yawg niam yawg iv cav tuaj pib tau ob thaj pob kws loj tas zog rau yawg. Ib thaj thaj no, ib thaj thaj nyob puag tim ncauj ke ces loj ib yam nkaus li thiab. Niam dob ib ceg kaum teb, txiv ua ib ceg kaum teb, cav tsis sib ntsib kiag thiab lawm. Lawv li cas nkaus tsis fab hlo li thiab. Peb li ces pob kws tseem me me, pob kws tsis tau loj li lawv cov, tseem pom pom av, ntsais tsias pom av. Wb li ces nrab ntawd los sab tod yog niag maum ntsuag li thiab. Niag maum ntsuag li thiab, peb li thiab niag tub li ces ntshe caum kiag. Tab peb li ho ntau zog rau qhov peb ua niag kwv li puag nram qab nrad. Peb qhov ntau zog, peb txhob ua niag kwv li ces ntau yam. Tab peb ua niag kwv li ntxiv ces peb li nyuaj ntau zog. Tom qab mus dob puag nram qab tuaj. Kuv ib moos ces dob cog teg ces twb noj mov thiab. Yuav puag saum roob mas pom huab nti, hnub no ces los nag tshauv tshum tshi tshum tshi, nag su ob peb hnub ces tuaj pob kws tsis zoo no, peb hnub tuaj ces ntshe ploj tag tsis pom av. Nag su tso, no ua ib hnub tag kis ua hnub saib pom tiav. Noj mov, noj mov nram hav pob kws. Maj tsis ntxuag ces yuav lub kaus poom ntses, kaus poom ntses pam thu, tuaj ntxuag mov. Muab nchos kom huv, muab kua txob rau rau. Nag su tso. Aib los. Muab kua txob rau rau. Noj mov tso, nthua pob kws dua. Noj su tag rov qab tuaj dob pob kws. Dob tam sim no thiaj li qis. Ces num hnub fab fab ces ua tsis qis. Thaum ua peb hnub ces ua rho cia num hnub ua 10 tawm hnub mam ua. Tsis tau fab heev tab sis muaj muaj hmab ces peb pheej lob hmab, tej ntsuag hmab ntsuag ntoo xwb. Npaum fab yeej tsis tau fab, zaj qab puag nrad tej fab ntsis. Luag tej nyob pem no. Pob kws tseem me ces tsis tau paub zoo li, tseem zoo li no. Hnub txij kiag duav rau saud mas thiaj paub zoo, thiaj zoo thiab tsis zoo thiaj paub. Me no ces yeej mos nyob nyoos li no, cia seb loj thiab puas zoo. Ua pes tsawg hnub ntxiv thiaj yuav do thoob teb plaws. Peb sab no ces toj toj siab ces peb cog ntxov, cog lig yam peb thaj nram hav na ces peb tias lig kawg nkaus. Sab Noom Hej ces ob hnub no lawv tseem cog zom zaws, lawv tseem tias tab tom cog xwb thiab no. Lawv cog tag los cog, cov tab tom cog los yeej tab tom cog xwb thiab. Noom Hej mas lawv cog lig lig, ces cog ntxov los yeej muaj thiab tab sis lawv tias cog lig no thiaj tsis raug nag. Thaum ntuj twb tu nag lawm nws qhuav ces nws thiaj tsis lwj lwj. Cog ntxov ntxov ces nws los los nag raug raug nag ces lwj lwj thiab. Lawv yeej cog ntxov kawg los ib yam peb phaum no mus rau tam sim no. Ob hnub niam ntxawm lawv dab laug nyob no, Hej sab twm sab Tsuas Tho na, lawv tseem cog pob kws, kuv tias tseem cog pob kws los. Ob hnub no mas nrad tseem ntxov. Peb pem peb no ces nyob toj toj siab ces peb cog ntxov tsawv. Yog peb cog phaum no ces twb yog lig tsawv. Peb phaum nram hav ntawd ces twb yog lig kawg nkaus tab sis yus npaj tsis yeej ces thiaj lam cog. Tiag mas tam sim pob kws twb txij duav tag, txij qhov tso tag thiab li. Yog caij ib yam li thaum cov los. Peb xab maim no ces xab maim tshiab ces ua lig lig, ua lig lig sawv lig lig, mus teb lig lig. Tsis yog cov laus thaum pais liaj pais teb es tsis tau kaj ntug twb noj tshais. Nim no mas kaj ntug kiag ib pliag mam sawv. Ntuj pov huab saum tej roob, los nag txhum txhoo txhum txhoo los nag tshauv ib hnub no. Ntau ib kab, 2 moos 30. Ntau ib kab tshuav ib kab, tshuav ib kab ces ntau kiag ces soj. cas sawv ib kab loj loj. Puag nram lub kaum puag nram tuaj, puag nram qhov ntsuab ntsuab liaj me ais puag nram tuaj. Peb ua deb kawg tuaj. No peb ua ntau ob kab no, hnub no luag luv luv, peb txais ua no ib nrab tuaj ces, ib nta tuaj ces ua ntau ob kab, nag hmo ces ib hnub ces ntau ib kab, puag nram qab tuaj. Peb luag ua nthua nram qab tuaj. Peb cas tsis tas kab no no. No cov no ua npau tas li os. Cov no ces ntshe lov li. Nyab nkawd ces nkawd dob tas nkawd li lauj, dob hmab tshab ib lwm, tab sis tshuav cov qi nroj sab hauv. Rau ntua nram qab no, rau ntua nram lub nrab no mus dua. Teb nthua pob kws. Cov rho hlau khawb nraub qaum thiab. Tsis paub ua lag ua luam ces ua theb ces ho no rho hlau khawb nraub qaum no hais tias. Muaj teb ua no mas twb ho zoo thiab, ib txhia twb tsis muaj teb ua thiab. Ua pem toj nram hav li cas los nyias ua nyias. No yog nej muab hmab dob lawm tsis muaj hmab, txhua cov qe nroj kuam tsis tsuag. Thaum tshav ntuj mas kuam cov qe nroj tsis tau tshav zeb no, tsis tshav li. Tsam no yav tsaus ntuj 2 moos tawm yuav txog 3 moos, ces hnub ho ci ntuas sov so lawm ces kuam ces tsis khaws pov tseg, tsis khaws pawm, nthua tsuag tsuag rau hauv. Tsaus ntuj, tsaus ntuj ces yuav los pais tsev os. Tus txiv tsev ces nws twb mus de zaub nyuj ces nws twb mus ua ntej na. Tshuav peb cov niam tub peb tseem kheev teb ua yuav ntau luag tsis nto tshuav ib nyuag qho. Ces tshuav tag nrho ntawm lub kawm no rau yav nrad, ti nkaus puag nram ib qho nrad tsis tau ua na. Peb dob hmab tag tab sis tshuav cov yub nroj hauv tuab tuab tsis tau kuam. Ntshe tseem ua ib hnub ntxiv thiab. Ces peb yuav npaj los pais tsev os. Tsaus ntuj thiab, pais tag kis seb ob tug me nyuam sab sab thiab no ces tag kis seb puas tuaj li cas, yog tsis tuaj los so ib hnub, yog tuaj los peb tuaj tau peb hnub no, thawj hnub peb twb tsis tsom koob, nag hmo peb tsom ces peb hnub, hnub no ces ob tug me nyuam tias sab sab, tag kis yog tias tsis tuaj los so ib ob hnub mam rov qab tuaj ua dua. Nws kuj tsis tau tias fab fab heev thiab, ces mam rov dua, rov qab tuaj dua. Noob muab dej cia, laj laj nqa tuaj ces muab cia. Tom no tseem nrhiav khau no, peb ua tas ib nyuag qho ntau tsaus. Peb tus txiv tsev los nws tsis tuaj thiab, nws mus saib nyuj xwb ces peb ua tas ib nyuag peb kab, ob kab nto ib kab ces txog ntua pem tsob ntoo siab siab pem no tsuas yog ces kom me pem ho tsis nto thiab. 8 ໂມງ ces peb los pais tsev. Cia ntawm koj, muab cia ntawm koj. Zoo mas zoo thiab ntse ntse os, pab rab koj. Nkaum koov koj zoo ua. Pais, es kawm muab hlau cia ntawm koj. Yuav cas tas li, cov hnub twg thiaj tas. Pais lauj, pais, ib ob hnub tso rov qab tuaj dua ua dua lauj. Ua tau hnub no ces mob mob duav li. So los so, so mas rov qab tuaj dua. Pais lawm cov phooj ywg, coj nej sawv daws los caum peb los thua pob kws los xaus li no xwb os. Tag kis seb peb muaj dab tsi mam muab tsom tsom dua na.